Nad jeziorem Świdwie, gdzieś w województwie szczecińskim, krzyżują się drogi ptasich wędrówek. Nad jeziorem Świdwie, tu na zachodnich krańcach Polski, ptactwo znajduje wszystko, co potrzebne do ptasiego szczęścia. Nad jeziorem Świdwie, wśród gęstej trzciny i nieprzebytych grzęzawisk, mieszka Jerzy Noskiewicz. Porzucił blaski wielkomiejskiego życia i pozostał tu z dala od ludzi, ponieważ jego ukochanie przyrody było silniejsze niż inne ludzkie słabości.
O, przyjaciel Bączek, ślicznie. Poczekaj, no, ostrożnie, ostrożnie, nie pchaj się tak mocno, bo popatrzymy, coś ty za jeden jest. Świetnie, no. Poczekaj, ładną obrączkę dostaniesz. Coś ty młodziak jest. Jeszcze nie dorosły. Dobrze, teraz zapiszemy. Zaraz chwileczkę polecisz sobie, polecisz. 105, 340, 40, 09. Skrzydełko, tak, nie bij się, nie bij się. O, aleś ty frechowny jest. 145 masz długość skrzydełka, 145, tak. A teraz dziobek, pokaż dziobek, pokaż, tak, ten brzydki dziobek. O, 50, pięknie, 50. O, ty nie bądź taki frechowny, bo to niedobrze z tobą, bardzo niedobrze. 55, krzywdy ja ci nie robię, a ty co? Na mnie rzucasz się? Co tak tymi nogami wierzgać? Może chcesz popisać, tak? No to świetnie. Teraz jesteś już spokojny, ja sobie wezmę drugi długopis. Tak, teraz pokaż jeszcze mnie. Piórka roztoczę, może ty jesteś zarażony jakimiś kleszczami, wszołami. Aleś mi dał po poliku. Patrz, krew mi leci. Niedobry jesteś. Nie masz nic, bez Z. Dobrze, oddaj te pióro. I teraz pójdziesz do wagi za karę. O tak, widzisz. Teraz już tu nie jesteś wcale groźny. Zważymy ciebie. O. Dobrze. Pójdziesz sobie na wolność chyba.
Dzień i noc, niestrudzenie, człowiek z nad jeziora Świdwie obserwuje swoje ukochane ptaki. Kiedy patrzę na ptaki, powiada, widzę ludzi i może dlatego tak je kocham.